Hello hello December na 13 zanlei phungchimnak kan tong ṭhan hna. E tuzan kan ruah ding pawl hi tuchun Falam peng dirhmun le kan ralkap cawlcang ning le sac ralhrang cawlcang ning kan ralkap nih maw an nor deuh hna sac ralhrang nih dah kan nor deuh timi pawl kha kan zoh ti ṭhan hna lai. E tuchun thawngpang thar tete kha tuzan ah ruah kho le van up langhter awk ṭhami chim awk ṭhami ka van chim ka van langhter lai i cu lawng si lo i atu lio ah Hakha khuapi chung i ral ral a vai dormi cheukhat Hakha khuanu khuapa nih zeitindah an zohkhenh hna timi tete thawngpang kan hlat tikah thawngpang kan theimi tete thawngpang thei nuam lawng te si. Mah kong he pehtlai i tuzan ah langhter ka duh chihmi um i ka van langhter te lai i Falam peng siseh kalay kan dirhmun tete kha langhter awk ṭha ti pawl kha tuzan ah kan van langhter lai i phuan le chim khawh kan i zuam lai timi kha tuzan ah van chim zong ka duh chih. Nan dam cio lai tiin ka ruah ko. Ok, nanmah nih thawngpang nan theih bantukin nan hawile dang nih thawngpang thei ve hna seh ti nan duh ahcun sharing kha nan Facebook ah siseh group ah kha rak tuah cio dingin ka van sawm hna. Le tuzaan hi tlawmpal ka van tlai deuh. A ruang cu kan nih lei hi mei khi a singpi lo tuk le duh caan ah thi duh caan ah nung i mei rat kan hngak phone battery hna um huaha lo caah khan ka van tun tai ka van tlai pah mi si. Nang ka theithiam lai ti zong ka ruah ko. Zei si poah ah thawngpang chungah ka lut pah hna lai i Atu Falam peng tuchun kan dirhmun le or sac ralhrang le mipi ralkap kan lak dirhmun le cawlcang ning kan van langhter hlan le kan van chim hlan ah van chim hmasa le langhter hmasa ka duhmi cu atu Hakha khua chungin Thil a cangmi pawl le ai dawrmi Hakha khuanu khuapa nih an zohkhenh hna ning thawngpang ka theimi kha tuzaan ah pakhatnak ah van chim hmasa le van langhter hmasa ka duhmi a si. Cucu zeidah a si ti ahcun thawngpang ka theih ni ah Hakha khuachung a ummi khuanu khuapa aw Hakha khuakek kan ti la maw hna le Hakha cu hlan ah ral a zam lomi aw Meng Aung Hlaing nih aana a tin hlanpi in a rak um cangmi khuanu khuapa hna nih Thantlang an si ah Falam an si ah a dangdang Hakha khua chungah ai dawrmi ṭha tein an zohkhenh hna i khual bantukin zoh loin ral bantukin zoh loin ralzaam bantukin zoh loin an dawt tuk hna. Ṭha tein an zohkhenh hna timi thawngpang ka theih tikah kaa lawm ngaingai. Kan Hakha timi lungthin an ngei ve lo timi thawngpang ka theih kaa lawm tuk. Kan Hakha timi thinlung an ngei ve lo. Kan Hakha nan kir lam hlah u timi lungthin an ngei ve lo timi thawngpang ka theih tikah kaa lawm bak. Chinmi kan sinak thinlung an langhter. Hakha khua chungah ai dawrmi hna ai dawrmi hna cungah an unau bantuk Khrihfa unau kan si bantukin Chin Chin zongah unau kan si Lai Laihritlai zongah unau kan si timi an langhter timi kha thawngpang ka theih tikah The Chinland Information ka lawm ngai. Kan innpa pawl bantukin kan Falam timi a um ve lo caah kaa lawm taktak. Or Tahchunhnak ah kan Falam peng, kan Thantlang peng, kan Hakha peng, kan Hakha timi lungthin an ngei ve lo i Khrih ah unau kan si, Chin ah unau kan si timi lungthin an ngei timi thawngpang ka theih tikah kaa lawm bak. Hakha khuanu khuapa upat awk nan tlak. Hakha khua chungah rak i dormi Falam miphun an si ah, Falam khua an si ah, Thantlang an si ah, khuadang khuadang an si ah, Hakha khua chungah ai dormi Hakha mipi nih ṭha ṭhi tein nan zohkhenh hna i nan unau bantukin nan hmuh hna i nan inn le nan lo ah ṭha tein umnak nan pek hna i Khual dang bantukin zoh loin mah chungkhar zoh in an zoh hna timi thawngpang kan theih tikah Chin mipi kan i lawm. A tang rihmi zongah Hakha khuachung a ummi mipi hna tu lawlaw seh Falam a him lo, Thantlang a him lo. Cheukhat a rum deuhmi le thil a ti kho deuhmi cu Mizoram lei an zam. Cheukhat Hmun-dang ka-dang a zam duh ve lomi maw a harsa deuhmi ti ko sehla Hakha hrawng ah na dor. Nan unau hna nan zohkhanhmi kha nan biakmi Jesuh Pathian nih an fialmi hna na innpa va daw a timi khi na unau va daw ti duhnak khi si ko. Hi pehzulh in ra zohkhanh hna u law ra dawt ve u. Kan innpa pawl bantukin kan Hakha hei ti phun lungthin nan ken ve sual ahcun Pathian lung zong nan tong lai lo. Kan Thantlang timi hna Thantlang nih cun kan Thantlang an ti ve lo i mu. A hlei kan Falam timi lungthin hrimhrim biaka a chuakmi bantuk kha cu Hakha cu um ve hlah seh timi kha chim ka van duh. Kan Hakha timi lungthin ra ngei hlah u. Nannih cu Chinram chung zongah capital ah khuachung ah um in nan si. Picang i zuam u law pitling rak i zuam u timi kha Hakha khuanu khuapa tulio nan tuahsermi kong he pehtlai in upatnak kan pek hna. A tang rihmi zongah pehzul in Hakha khua chungah rak i dormi na unau na miphun a simi ra daw hna u law ra zohkhenh hna u timi kha chimchih ka van duh i a dang bantuk i kan khua ra lam hlah u, kan khua ra hlah u, kan pengtlang si, tahchunhnak ah kan Falam si, nan Hakha va kal u timi lungthin bantuk kha ngei loin Zeitluk in dah kan zohkhenh khawh hna lai, zeitluk in dah kan dawt hna lai timi tu kha nan lung rak chia timi kha tuzaan ah Hakha khuanu khuapa si zong ca chih kan duh hna i atu tiang nan thawngpang kan theih ning ah Hakha khuachung ah rak i dormi an zohkhenh hna ṭha tein an dawt hna, an unau bantuk an zoh hna, ral ralzam ral ṭi ruangah rak i dormi bantuk zoh loin anmah unau le anmah Lai hritlai le Khrih ah unau a si bantukin ṭha an zohkhenh ko hna timi thawngpang kan thei tiah Hakha khuanu khuapa kan upat tuk hna timi kha tuzaan ah biahmaiṭhi phun in The Chinland Information in van chim chih ka duhmi a si i lawm a um tuk. Kan Hakha timi lungthin ken ve lo i kan Falam timi biaka a chuakmi kha kan ni Hakha Thantlang hmangmi ahcun chuak ve hlah sehlaw Kan timi thinlung kha ngei hlah u selaw pakhat ah kan ti kan ti tikah kan Chinram Chinmi kan si timi lawng kha kan lungthin ah um seh timi kha tuzaan ah van chimchih ka duhmi a si. Kan Falam timi bantukin kan Hakha timi lungthin cu um ve hlah seh timi kha Khrih nunzia tu keng hna usih. Chin thinlung keng hna usih. Kannih cu Rakhan thinlung keng hna usih law Chin thinlung kan biakmi Pathian thinlung keng hna usih timi kha tuzaan ah fak nawn i van chim chih ka duhmi a si. Okay. Asi ahcun Falam peng dirhmun kha kan zoh tuah hna lai. Tu Falam peng dirhmun hi atu ah online chungah thawngpang an ṭialmi aa dang cio. An ṭialmi aa dang cio tikah ka rel ko. The Chinland Information nih chun he zan he online chungah zei thawngpang dah an ṭial ka check. Cun Kawrong lei ah zeidah an law timi ṭha tein ka si khawh tawk tein thawngpang ka hlat peng, pehtlaihnak ka tuah peng. Kawrong lei ah thil tampi ka theimi khi online chungah ṭial awk a ṭha lomi tampi um caah ka ṭial lo, ka langhter lo. Lai tu zeidah chim ka van duh ti ahcun Falam peng ah tu ah thawngpang a lang ning cun Falam peng ah Falam khua chung ah ralhrang an lut ding cang tiin Falam an nai tuk cang. Falam pawng ah an um cang timi thawngpang tete online chung ah a leng ngai. Falam an lunak ding ah hin a tlawm bik mil mil hra ca mil hra cu ai duh rih. A tlawm bik mil hra cu ai dawk rih. Hlat tuk an um rih. Weibula a rak kaimi si hna seh, Taingin le ram si hna seh, cu hlai hmai an rak nawrnak pawl kha Chinland cozah nih an nawr ṭhan dih cang hna tuah. Na ralkap hna nih an nawr ṭhan dih cang hna. Ṭhatchia ding kan ngei lo. Kan chim hna kha pakhat cu Pathian mipi nih pehzul in hriamnam nan pek hna cu kan nawr lai kan tei la ka ti bantuk in. Atu ah mipi nih atu lio hrawng atu ah thong ka theih ahcun nai ah an hermi thilri tangka nan thawmmi kha hriamnam cawknak kuan cawknak ti an hman ni atu ah an van nawl ṭhan an van nawl ṭhan CC Chinland cozah ralkap le an nau le CNDF i bawm in an nawl ṭhan hna atu ah. Falam he an nai Falam an nai tuk cang tikah Falam he an nai cemnak ah an nai cem ti ti si law mil hra a duh rih. A hlat tuk rih. Mah an ra lam ciami an ra pa ciami lam pawl in khan Chinland cozah ralkap nih an nam ṭhan hna. Atu ah thawngpang thar tete kan theimi a um. Thawngpang thar tete nan sinah chim ding a um ko nain atu lo seh chim awk a ṭha lomi thawngpang ṭha kan a um. Nan sinah langhter awk a ṭha rih lomi le chim awk a ṭha rih lomi thawngpang ṭha tete a um. A rauh hlan ah awl chuan an hmuh te ko lai. Nai ah hriamnam tlaimi an tlaimi hna an hriamnam pawl an thami hna kha cu kan hnu kan hnu ta si cang. Atu ah thar in mipi nih hmu nuam nan timi thil a um te lai. Tangka nan thawmi a lak a si lo zia kha tlawmpal nan hmuh te lai. Tuchun ah Falam pengbawi timi pa nih group chungah a sirmi ca ka hmuh tikah ka thin a hung ngaingai. Zeidah a si tiah cun atu Chinland cozah ralkap nih aw Chinland cozah ralkap te le NUG ralkap pawl nih nunnak an pek cuahmah Falam peng caah thisen an pek cuahmah hliam an pek an kutke an pek cuahmah lio ah CNA le sac ralhrang an ṭangṭi tiin ca aa ṭial le a thar bak a post. A thar bak a post mi ka van hmuh tikah ziah hin tluk hin maw an hru an hru caah maw si hin tluk maw CNA hin fut ko timi kha ka lung ah chuak. A post tu kha CNDF ralkap si lo i CNO CNDF supporter sawsawh men si. Out of a si a lenglei minung si ko. Le chim ka duhmi cu atu lio ah mipi nih ca zeidah ka thawngpang zeidah kan thei lai kan kan hmu lai kan hngal lai timi mipi nih vawlei kili a ummi Chin mipi tampi nih an bawi i an langhter. Falam caan ṭialmi a um, Kawl caan ṭialmi um um, Hakha caan ṭialmi um, Tidim caan ṭialmi um, Zotong, Matu te a dangdang i different different language holh dangdang in an ṭial hna i online chung post cio. Cheukhat nih a dikmi an ṭial, cheukhat nih a dik lomi an ṭial. Cheukhat nih a dik pahmi an ṭial, cheukhat nih a dik tuk lem lomi an ṭial. Ai dang cio. Ka check peng. Le zeidah chim ka van duh tiah cu hin tluk Falam ah lu ai timmi Falam khua CNO CNDF le a phu AA le CB hmang in tel in an ra lakmi Falam khua chungah sac ralhrang luter an duh lo i Chinland cozah ralkap le CNDF i bawm in nunnak thap in ral an do cuahmah lio ah cheukhat media nih online chungah tu tiang ah tuchun tiang ah CNA sac ralhrang nih an ṭangṭi tiin nan post rimi hin cu nanmah le nanmah vanchia nan tong te lai. Mi fanu fapa ram dawt ruangah CNA Sihmanhseh CC chungtel nunnak an pek cuahmah. An kut a bul, an ke a bul, an mit a caw. Cheukhat an thi. Cheukhat lo cu hmanthlak online chung kan langter kan langter lomi tam tuk um. Ka vialte meithal ka lak zong khi a kua bak a kua dih kan ralkap pawl cheukhat. Na fanu nih a ton ve lo, na fapa nih a ton lo i na chungkhar salo nih a ton ve lo, lo ruangah tluk in mawchiat le dodal kha rak rak i sum u timi ka chim chih ka van duh. CNA nan dodal atu tiangah sac ralhrang an ṭangṭi nan hei ti. Tatte nih le nan pia kho fawn lo. Atu Falam peng chung luh ai timi a kham tu khi Chinland cozah ralkap an si tak ko ahcun. CNDF na tel maw ti caah na tel. Thazaang level a tanglei nan thei maw nan hngal maw? Kha cu ka chim ti la lo. Atu le ral an do ṭi lu si caah remdaihnak kha tu lio ca biapi. Hmailei zong biapi mi si atu lio zong biapi mi si. Atu ah tuchun tiang ah hmai an nawrtu front ah kaltu Satan front an kal tikah hmai ah kaltu khi hong dah an si. A chung taktak a lutmi khi hong dah si. The Chinland Information ka theih dih cu. Zangfah tein hin tluk in kan ralkap hna nih sac ralhrang an doh cuahmah lio i mei mit lak hmanh ah a um kho lomi Chinmi tampi cheukhat Falam media cheukhat pawl nih ramtang ah mei lo mui lakah ral a domi le mui lakah tihal le rawlṭam in ram caah sual ralkap sac ralhrang a kap cuahmahmi hi a soisel ngam ding kan si lo hi. Nan ngam lo caah a soiseltu pawl mino tampi nan um. Nan ngam lo caah dawh kan ram nan chuahtak le miphun dang ram ah nan zam i nan zamnak hmun in CNA nan soisel. Nan zamnak hmun in Chinland cozah nan soisel. Nan zamnak hmun in Chinland cozah ralkap nan soisel hna. CNA zeihmanh an si lo nan ti ahcun rak kir ung law nan ralzamnak in nanmah ral ra do u. CNA an ralchia ral do ngam lo. Chinland cozah ralkap an ralchia ral do ngam nan ti ahcun rak kir u nan umnak in khan nanmah nih ral tuk u. CNA ngaingai loin Chinram ah hin zei pipa he a kal lo ti hin dothlennak ah hin mipi zong nih fiang hna usih. December Hlawn Ceu na min le na catialmi aa kei lo na min kha December na ti. December timi kha rak ka hman piak ti hlah. Cun December thla in ka chuah thla si i ka chuah thla min na pamter. Lai zeidah chim ka van duh tiah atu ah online chungah ka hmuh ni ahcun hmai ah Falam Falam na an nai tuk cangmi sac ralhrang an lo an nai lo. Mipi ralkap nih an nawr thluahmah hna tu ah. Zack Fighter Web Tool nih tuchun zongah sumhrang hrawnghrang ah bom a thlak thluahmah a ṭhuat thluahmah hna. Hmai sumhrang in ka hmai a van nawr cang nain mipi ralkap hna nih an ṭhuat taktak hna i sac ralhrang pawl an ra chuahnak hmun lei ah kir ṭhan dih tu ah. Hmai thaizing zei thaizing kip le zeidah lo la tim cu ka thei lo. Pathian thawng in tuchun tiang ah cun mipi ralkap nih an nawr ṭhan dih cang hna. Zeidah lo ti la tim cu ka thei lo. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun kan ralkap hna nih an tei hna lai hriamnam nan pek hna cu Pathian thawng. Mipi nan ṭhawn ah cu kan tei hrimhrim lai. Le mipi sinah zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio ah nan lung a vaivuan ngai. Media tampi a um ve tikah thawngpang takhin a kal ve. Pakhat nih a post mi khi pakhat nih a thlen a copy i a post ṭhan. A khawngsing an thlen, a karlak ah ca pakhat nih a ṭialmi an thlen ṭhan i a lingtalam khi an let dih caah khan thawngpang khi a dang cio nan theimi si. A taktak ah cu thawngpang khi pakhat lawng si. Atu CC le a dang ral an dotu cuahmah lio ah zeidah timhtuahnak a phu dang nih an ngei timi zong atu ah thawngpang tampi ka thei cang, ka lak cang. Min cu a min cu ka chim la lo. Nang ngam ra tuah te ko. Le zeitluk in dah ralhrang kan tei khawh lai timi tu atu ah pakhatnak kan chiah hau. Ralhrang nih atu ah kan lung ai rual ahcun a kan tei nimam lo. Ralhrang nih an ṭih cemmi cu Meng Aung Hlaing nih a ṭih cemmi cu Chin hriamtlai phu an lung ai rual lai ti a rual sual lai timi a phang cemmi si. Chin tlangcung hriamtlai ah chanthar hriamtlai ahcun Chin hriamtlai an ṭhawng bak aw. An ṭhawng bak tuk aw. Kan ralkap hna in ka soisel bak hna lo. An ṭhawng bak. An pa bak. An riahnak pawl le an umnak pawl le The Chinland Information ka keng ka lam i ka va riak i ka it. Minung sinak in training hna ṭha te di lo ahcun riah ngam ding pawl si lo. A hmunhma cu ka chim lawi maw? Khur an cawh. Khur an co i mah khur ahcun innka a um lo. Zeitidah an um rih? A cunglei muka an khuh. A kam veve ti luannak dingah kha ti khan tuahpiak. Mah vial. A tangah zeidah a um? Thing khi an an sam an sam i thing thing cung thing khi tikhi an tlar i mah thing cungah cun puan or kawzaw pakhat an phah i mah cungah cun an it. A har aw. Ningṭi a panmi le bang ahcun atu lio ah Chinland cozah ralkap CNA ihnak hi na it ngam la lo. Ral an tuk khi cu hei chia rih ko u. An tuar ning le an rianak le an eimi tirawl hi va hmu law maw ka thin. Mah hi maw ka ra soiselmi ka ralkap cu an si. Hin tluk maw ram caah nunnak an pek er ram caah hin tluk maw an pek. Ral tuk lawng pe an rian a si rua tiin ka ruah i hi an rawl ei dan le an ihnak le an umnak pawl hi hin tluk maw a si timi kha na fiang ko lai. Annih cu zan ah nazi pasarih pariat ahcun mei van a nga ti lo. Mei hmit dih. Khoika khoika na umnak poah ah ralkap na si CNA umnak na um ahcun hmit dih. Zantlai hnu ah thawngpang dah um lai ti man ngei si ko. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun kan ralkap hna soisel ngam ding kan si lo, thazaang petu ding kan si timi kha chim ka van duh. Atu Falam peng zong atu ah thawngpang ka theih ni ahcun ralhrang nih khi tai ngaimi khi an lo. Ralhrang nih nam ngaimi khi an lo. Kan chim cang hna ka cu ka ralkap hna ka seichia hna, kan mipi hna kan seichia hna, kan zum hna, ka ralkap ka zum, ka mipi kan zum hna, Pathian ka zum. Kan ralkap nih kan ralkap le mipi rian an ṭuanṭi i kan ralkap nih an rian an ṭuan ko. Mipi nih an herhmi hriamnam nan cawkpiak hna i nan zelpiak hna ahcun atu tiang rak kaimi Weibula le siseh tangi le rutmi sac ralhrang hi an nam dih hna lai i an tha dih hna lo sile an tlaih dih hna lo sile an zaam dih te lai tiah ka chim. Mipi cungah a hngiat tu ahcun an hriamnam kha biapi mi si ko. Mipi nih an herhmi nan zelpiak bak hna ahcun an lak lai. Mipi nih an herhmi nan zelpiak hna lo ahcun hnu an sau hau te lai. Khakha atu lio kan dirhmun si. December thlem timi hi ka chua thla i ka chua thla i a min si hoi ṭung le a min hi a catial le nu fafa nih in pawl he block an ṭha nan hnok. Amah lei kha si hoi ko la cu. Amah pakhat ruang kha ka bia ngei kho lo i zei ka ti la mipi nan buai caah khan ama minung pakhat ruang lulak i mi a thongthong va buai kha phung si lo i. La chim ka van duhmi cu A kan tei lo tu ah hin a kan tei lo. Nan zum men la lo. Nan mipi nih Vaurawng ah maw Chinlung media pehzul tangka nan pek or si lo le tahchunhnak ah atu ah CNFA lei US atu le US lei sin ka an cawlcang tiin ka ruah. An cawlcang tikah kan ralkap caah herh ning in tangka an tawlrel cuahmah lio si tiin ka ruah i zei ruang dah cu ka van chim ti ahcun mipi nan inn hna na len sual hna ahcun aw an hal hna ahcun nan kut ra sam bak uh ra pe uh. Atu tan han biapi bak ma si Weibula i Weibula le rak kaimi Tangen le rak kaimi SAC ralhrang hi kan phi khawh bak ahcun Chinram ahcun mi Aung Hlaing hi zakhat ah 80 cu a thinlung a dih bak a ṭum lai. Khakha atu tan ah biapi bak. Atu dan sac ralhrang Weibula i rak kaimi tangin a rak kaimi kan kham khawh ahcun kan khir khawh ahcun me Aung Hlang he zakhat ah 80 cu Chinram ah hin a lung a pit lai timi cu a fiang. Chin ralkap hin tluk man an ṭhawng timi kha a fiang lai. Ralkap lawng nih dothlennak an kalpi kho lo. Mipi lawng nih dothlennak nan kalpi kho ve lo. Ralkap 50 sawma, mipi 50 sawma. 50-50 kan i pong i sawma le sawma kan plus ahcun 100. Zakhat si sawma tha le sawma tha kan phone ahcun zakhat si cang i a tling. Tling tein a ummi thil cu tluang te a kal. Tling te a um lomi thil cu a karlak ah a vaivuanmi a um tawn. Chim ka duhmi cu mipi lei nih 50 nan rian nan ṭuan i ralkap lei nih 50 an rian an ṭuan ve ahcun 100 si cang i kan balance cang i ṭha te kan pong i a tling cangmi si caah kan ral kan tei bak ko lai. Le mipi kha nan biapi ko tutan ah mipi nan nan thazaang dar ahcun kan ralkap hmanh hmuan sau sual ahcun mawchiat ti hlah. Kan tangka thawmi khuika dah tlau nan ti men lai. Ralkap a thong thong an ei ding ti rawl. Atu ah nan tangka thawmi khi hriamnam an cawknak a um. Cun atu ah kahdohnak ah a hliammi tete sizung an kalpimi te an um. Ti tahchunhnak ah nunnak a liammi ruak phurnak thlanak vialte tuak u. Ke in kal awk ṭha lo, motor a hau, cycle a hau. Tangka khi tutan meithal cawknak an ti cun an au ko hna, an hal ko hna nain meithal cawknak nan pekmi chungah khin tangka khi hmun kip ah rianṭuannak ah an hman cu. Khakha mipi nan theihthiam na hau. Zia kum li le leng i kum li len i tangka kan thaw cangmi khua ka dah hman nan ti men lai. Kum li len chung in tangka nan thawmi kha kum li chung dothlennak an hman ve. Kan ni cu hmu chawm, hman chawm kan si cu. Chinram kan dothlennak cu. Meng Aung Hlan ti pawl cu mipi nih an bawm lo cu. SSC ralhrang cu mipi nih an bawm lo cu. Cozah nih dawh bawm cu. Russia cozah nih a bawm, North Russia nih a bawm, Taluk nih a bawm ti. North Korea nih a bawm le a dangdang nih an bawm. Cozah bak nih ram cozah bak nih ram khat cozah bak nih an bawmmi si. Ram cozah nih an bawmmi hmanh hin tluk a kan tei lo cu. Cun kannih cu kanmah le mipi, ralkap le mipi rianṭuan ṭinak menmen i atu tiangah sakhan tampi an lak, hriamnam tampi an lak. Chim ka va duh zeidah a si? Kan ralkap hna hi an ṭhawng tuk, an cak tuk. Khi cozah bantuk in an hermi thilri khi kan pe kho hna lo i kan cawkpiak kho hna lo caah duhning hi thil a kal kho lomi si. Cu hlan ah tangka ra vaivuan i bai tim pawl kha cu nan luat chia ti duh hlah mipi hna. Ka cu amah le Pathian cungah um ko. Le atu a thar i 2025 si. Atu December thla hin tlawmpal ah dih te lai. Le Weibula chung hin December Falam lei rak kai mi hi December hlan ah cu an di lai cu ka zum lo. Eh sorry. Christmas hlan cu an di lai cu ka zum lo. La chim ka duhmi cu hmai kum zongah tang rih. Pathian nih a caan a za rih lo ti ca zong a si lai. An mipi hi an lung i rual ta hna sehlaw anmah hi ṭang ti ta hna seh ti zong a kan duh caah a si men lai. Le chim ka duhmi cu a tang rihmi ni le caan ah hin emergency in tangka thawh si loin hmaizar ah hmai kum ah aw hmai thla ah kan ralkap hna nih hin vialte an herh la timi Kan pu nih bazat an chia an veimi chungin tangka an khawlmi hna kha pe ko. Kan ralkap hna ca na pekmi si lo. Na ram ca na pekmi si. Nangmah ca na pekmi si. Laitlang Chinram na innpa ca na pekmi si. Na chungkhar ca na pekmi si. Na sahlaw ca na pekmi si. Na khua ca na pekmi si. Na Chinram ca na pekmi si. Nangmah ca zong naa pek si. Tuak ung law zeitluk in dah hruaitu ca a har ti ahcun Khrihfabu mipi tangka na khawl hna i an duhning an hmu ti lo tikah Khrihfabu tangka an khawl. Khrihfabu nih tangka an pek hna tikah Dothlennak Khrihfabu tangka nan hman ai tiin nan sawisel hoi hna. Aa na hal hna le duhning i an hmu ṭung lo. An hmu lo tikah Khrihfa tu, Khrihfabu tu sinah ninzak bu tein hruaitu hna nih background an va ṭuan. Tarongsa bantukin chungkhar nei lo bangin ramca tiin bu kip ah kal in tangka an hal. Khrihfabu tangka an pek tikah Pathian chaw le va dothlennak nan hman nan ti hawi cang. A zeitindah dothlennak kan kalpi lai? Mipi nih le nan baat deuh caan a tampi um. Atu tiang ah hin tangka thawmi hi a thaw cia deuh lung tiang tu nan thaw ko cu. 2021 i atu tiang ah a thawmi hi a thaw cia ngawt lawng te nan si. Mithar nih zeitik ah dah ka thaw ve la tim lungthin zong nan ngei lo. Puainak pakhat cu soisel si loin. Cucaah zangfah tein Chin mipi, nan mipi ral a zammi hna, miphun dang ram ah ummi hna, inn le lo a ngei lo hna, a ngei lomi hna, miphun dang ram ah ral an zam ko hna, muka tangah a itmi hna khi nan mitthlam ah van cuanter hna law. Ihkhun ma ngei lo i vawlei cungah Kawlzaw te an phai a itmi hna khan nan ralzam, nan mipi, na mitthlam ah van chia hna pakhatnak. Pahnihnak. Ral a zam lomi, a zam kho lomi Laitlang ah Chin nu Chin pa tampi a ummi khi na mitthlam van suai hna hmanh. Cawmtu ngei lo tampi an um. Kan ram a ṭhat hlan ah nunnak a liam dingmi tam tuk an um. Cu lawng si loin nang le kei mei le cio, mei cio lakah duhcaan ah kan um, duh le mei mui lakah kan um kho. Kan duh tuk kanmah cu Lai keng bantukin kan um tu zia ah kan thleng kho. Asinain kan ralkap hna cu tu mei zong zan an vang ngam lo ralram ah. Mei zong zan an vang ngam lo. Duhcaan ah zunzun zong a ngah lo. Ral an tuk pah. Tihal zong ah din caan ti din awk an nei lo caan tampi um. Rawl ṭam zong ah a ṭam caan ah rawl a phan lo caan tampi um. Rawl a pha ei caan a cut caan ah ka ruah ruah lo pi ralhrang lei nih hriamnam an rak kaim le kahdohnak chuahnak tampi um. Hin tluk in kan ralkap hna an tuar lio ah nang zei thei lo pungsan in nan um peng. Tangka nih na thaw fuam ṭung lo kan ralkap soisel lawng kan rian ah kan chia cu. A puai ngai. Cun atu ah CC dotu ding phu, phu an um tim ti te hna thawngpang ka theih kha cu ka chim rih la lo a caan phak tikah chim te lai. The Chinland Information the Chinram he zeidah zeitindah an cawlcang CC an sia CB an sia A an sia zeitindah an ṭhutdir dah an si ti pawl zong thawngpang he ka si khawh tawng ka hlat peng. Kum sawsawh lo. Keimah lila nih thawngpang thei ka duh. La ka chim bantuk khan hmaizarh lei in cun Laitlang cheukhat ah ka kal lai. Chinram cheukhat ah ka kal lai. Kan mipi dirhmun zong ka va zoh lai. Kan ralkap pawl zong an umnak. Kal awk ṭhat si le luh awk ṭhatnak le kal awk ṭhatnak zong kal khawh kaa zuam te lai. An ka sannak paoh choih khawh kaa zuam te lai. Nan sinah ka chimmi ka chim dingmi bia le nan sinah ralṭha ngai in ka au ngamnak ding ah le thil dik ka chim khawhnak ding ah cun keimah nih ka mit in ka va hmu hau, ka ke in ka lam hau, latṭuan in ka kut in ka tong hau. I have to touch them by my own hand. I have to see them by my own eyes. Ka kut i ka kut in va tong a hau i ka mit ka mit in va zoh a hau. Tette ngei lo i evidence ngei lo in vawlei cungah thil tuahmi cu mipi nih zumh awk tlak a si thlu lo caah khan kei cu ka tuah pa pasal ka dam ko ahcun tlawng tein kaa thaw lai i hmaizarh lei in cun saupi live ka van thla kho ti la lo. Le atu hi ca kan duh rihmi hna cu mipi hna nan lung dong hlah seh. Nan ṭhawn i pehzul in hriamnam nan cawkpiak hna ahcun nan tai hrimhrim kan tai hrimhrim lai timi kha Cun chim ka duh i Falam peng ah rak kaimi SAC ralhrang pawl tu mipi ralkap Chinland cozah ralkap le a no le a fa le kan ti ko la cu CNDF i bawm in hmai an nor cuahmah ko. An nor cuahmah ko hna tu ah. Zeidah kan lawh te la cu ka thei rih lo tu ah. Pathian si tu ah thlacam mi nih pehzul cam ko u. Cun tangka thawh mi nih pehzul thawh. Nangmah ca lawng si lo, na ram ca si. Na ram ca lawng si lo, na miphun ca si. Mission pakhat ka si. Kan mission kan di a hau. Kan mission kan di a hau. Ram ngei lo si awk kan ṭha lo he. Minung kan si ahcun ram kan ngei hau. Kan ngeimi kan ram cu a dam hau. Kan ngeimi kan ram a dam lawngah ram chungah a ummi mipi kan dam lai. Atu ah miphun dang ram ah tu ral a zammi tampi, Chinmi tampi nih kan Chin ram dirhmun kan phil cang. Kaa san ti lo timi lungthin kan keng. Kan ralkap hna dirhmun le sining kan phil cang. Hmailei ah phil in um ve sual lai ti ka phang ngai. Anyway, nan lungdong hlah seh. Tangen lei siseh, Webula lei siseh, kan ralkap hna nih an si kho tawk bak an ṭhat cuahmah ko hna. Pehzul in, pehzul in nan kut ra sam u. Pehzul in kan ralkap hriamnam ra cawkpiak u. Meithal kuan, ziangkuan cawkpiak u. Atu ah tuzang lei hna kan chawn hna i ramtang um ca har bak an ka ti ko. Sau tawn ve zong cu maw? Khuasik cel ding silo mei di le du ning kan kau kho lo. Kan kau le ralhrang pawl nih meikhu chuahnak poah ah drone ti pawl an thlak mipi an ka caah jet fighter rat caah meikhu chuah lonak ding ah vawlei khur pi hna kan co i vawlei khur tang hna dong meng ko cu. Ti tluk na har maw? Va chim ka duhmi cu kan ralkap hna sining le dirhmun kha nan thinlung rak chiat rak philh hlah u. Christmas na hman zongah na ralkap hna dirhmun rak philh hlah. Nang nuam tein Christmas Pathian he nan i pehtlaih i nan i nuam lio ah na bia na hawile he nan um lio ah angki ṭhaṭha bawm ṭha na hruk lio ah khan kan ralkap hna cu ramtang ah mei to mei to awk ngei loin to ngam loin mei ko ngam loin tisa din ngam loin tisa cu chim hlah khuasik lakah tikik ding din awk hmang ngei lo caan tampi a um. Atu furpi a si fun lo caah an cu tiva hor a luami tiva tiva te khan kawl i an tam tuk ve tiah na tha lo an har tuk. Cucaah zangfate nan kut sam hram te law nan lawng dong hlah u nan lawng dong hlah u Pathian thawng in teinak cu kan hmu hrimhrim ko lai timi kha tuzan ah mipi sinah chim kan van duh i kan ralkap hna dirhmun philh hlah u kan dohthlennak hi philh hlah u kan Chinram a dam lo a rawk kan Chinram a mitthli a tla Chin mipi nih an ka daw lo a ti sual lai Chinram kan Chinram nih kan Chinram a mitthli kan thlak sual lai. Cucaah kan damter zong a hau timi kha cun ah chim chim ka van duh. Na Chinram cam ah cun nangmah kha sibawi na si. Sibawi cu a zawmi damtertu si. Cucaah a zaw cuahmah mi kan Chinram hi Chin mipi dihlak sibawi nih damter kan hau i kan thlop a hau. Timi kha tuzan ah chimchih ka van duhmi a si. Anyway, tuzan ka chimmi chungah nan duh lo ning ka chimmi um sual seh le ngaithiam kan hal hna. Thazaang lei ah dam te kan um seh kan tong ṭhan rih te hna lai. Kan ralkap hna sining le dirhmun ka philh hlah u. Kan ralkap hna nih SAC ralhrang Falam peng Falam le lut ai timi hmai ah an nawl thluahmah ko hna. An nawl thluahmah ko tu ah zeidah thaizing kip le lo te la ka thei lo. Atu tiang cu thawngpang ṭha kan theih. Cun thaizing ki mor kip le hrawng ah kan ralkap hna nih thawngpang ṭha a kan than te ding le a kan hmuter te ding mi thil a um timi zong kha kan chim cia hna. Kei nih cu ka langhter lo zongah midang nih an van langhter te ko lai. A caan a phan rih lo caah van lang rih lo bia si timi zong ka chim ka van duh i teinak kan hmu ko. Tlaimi tete, hriamnam lakmi tete za thar tete um ko. Ralhrang thami tete zong thar tete um ko. A caan phak tikah nai bantuk in nai bantuk in surprise an tuah ṭhan te hna le online chungah khat ṭhup nan hmu ṭhan te ko lai. Mipi nih tangka nan thawmi hi kan ralkap hna nih kan ral an ral kan ral thanak le kan ral tlaihnak le kan ral hriamnam laknak ah an hman cuahmah ko ee. Tangka han vai vuan lo ee. Ralram an hmang ko ee timi ka caan ah van cam chih ka duhmi hna si. Okay guys, see you tomorrow night. Salute.